Tu dinero no es para tirarlo a la basura y tu tiempo tampoco es para pasarlo en el taller. Italica y Vento dominan el mercado mexicano por un gran margen, ya que tienen modelos que resultan tentadores ya sea por su diseño, precios accesibles o simplemente por la facilidad que tienen para sacarlos a crédito. Pero existen modelos en estas marcas que simplemente son una pesadilla: vibraciones molestas, fallas recurrentes, consumos altos de combustible, refacciones escasas son el pan de cada día con estos modelos. Así que hoy revisaremos el muro de la vergüenza de las peores motos de Italica y Vento, que por tu propio bien nunca debes de comprar. La Italica DM300 no es una moto defectuosa, pero eso no la convierte en una buena moto. Tiene también sus detalles como cualquier otra moto china. Por ejemplo, aunque las barras invertidas se ven bastante lindas, la calidad no es la mejor y es bastante propensa a presentar fugas de aceite. Su nombre es algo engañoso por tener S300, uno pensaría que pues tiene un motor de esa cilindrada, pero la realidad es que no, la cilindrada exacta es de 271 centímetros cúbicos. Además, su potencia es bastante mediocre para el tamaño de ese motor, ya que genera apenas 19.2 caballos de fuerza y 18.3 Nm de torque. El consumo también es cuestionable, te da alrededor de unos 22 km por litro y puede ser menor si no le das un buen mantenimiento. Pero el principal problema es que cuesta más de 40,000 pesos y dentro de la misma tienda encuentras mejores opciones en relación costo-beneficio. Por ejemplo, la Hero X-Pulse 200. La diferencia de precio no es tan grande, a la fecha de este video la encuentras por 2,000 o 3,000 pesos de diferencia, pero esa X-Pulse de lejos es una mejor moto. Tiene inyección electrónica, es full LED, su tablero es digital, con conectividad con nuestro celular y cuenta con freno ABS en la rueda delantera. Y además, con lo que te estás ahorrando de combustible con esa Hero, la diferencia de precio se paga bastante rápido. Por eso, aunque la DM300 no tenga fallas recurrentes, o por lo menos que yo le conozca, sí es una mala compra. Tiene características inferiores a productos con precios similares, lo que la hacen que no valga la pena adquirirla. Las Crocsmax 250 y 300 en papel suenan bastante bien, incluso tienen potencia bastante decente, pero cuando las pruebas y les das mantenimiento te darás cuenta de que no son la gran cosa. La 250 nos entrega 18 caballos de fuerza, que son números decentes para una moto china, y la 300 según Vento nos entrega 25 caballos de fuerza. Pero para mí que estos números son inventados, ya que no se siente esa potencia. La Italica DM300 con un motor similar no genera ni 20 caballos de fuerza. Además, está sospechoso esa decisión de Vento de nunca revelar el torque de sus motocicletas. Fuera de que tienen desempeños algo mediocres, pues tampoco son las mejores motos. Problemas en motor graves no conozco, pero sí tienen problemitas. El carburador, por ejemplo, da bastante lata. Habrá días que simplemente la motocicleta no te quiere arrancar y tendrás pérdida de potencia o jaloneos raros. Los problemas eléctricos también son comunes y el consumo de combustible es bastante alto para lo que nos están ofreciendo. Literalmente estas motocicletas nos dan 20 o 22 km por litro en el mejor de los casos, y si no les das un correcto mantenimiento, el consumo de combustible baja hasta los 15 km por litro. Los rines de rayos no son de la mejor calidad, lo cual es contradictorio. Se supone que es una doble propósito, pero si te comes un bache es bien fácil doblar el rin. Y bueno, la función de los rayos en este caso sería que con un golpe fuerte se doblen, pero lo que no es normal es que siempre se estén aflojando, e incluso puedes perder rayos sin que te des cuenta, o se te ponche la cámara de la moto. La horquilla invertida es súper propensa a derrames de aceite, y aun cuando le das el mantenimiento o corriges el problema, este va a persistir. Sí, se ven muy bonitas con iluminación LED, cubrepuños iluminados y exploradoras, pero estas no son de la mejor calidad. Y como te digo, las fallas en sistema eléctrico son bastante comunes. Que el tablero no te quiera encender, que alguna direccional esté funcionando mal o no te sirva de nada, o incluso se llegan a fundir de la nada las exploradoras. Además, la base a la que están sujetas se afloja bastante fácil o se llegan a romper con la vibración, así que luego van a andar volando. No son productos caros, por lo menos la más cara vale 41,000 pesos como máximo, pero nuevamente ponle un poquito más, y aunque siempre esté mamando con lo mismo, creo que es mejor comprar la Hero X-Pulse 200. O también ustedes déjense de mamadas queriendo comprar una moto con motor grande, con números maquillados, y cómprense una doble propósito de Honda o Suzuki. Sí, son 150 y también son chinas, igual que las Vento, pero la calidad y fiabilidad son bastante superiores.
Una moto que realmente a mí se me hace la mejor Vento es la Hyper 280. ¿Y por qué está aquí si la considero la mejor? Incluso en el pasado te la he llegado a recomendar. Bueno, está aquí porque como todo en la vida las cosas cambian. Y si bien la Hyper 280 para mí es la mejor moto de Vento, con respecto a la calidad de materiales, falla en otras cosas que le hacen un producto menos atractivo. Por ejemplo, ni de broma te dará 35 km por litro como dice la marca, si acaso unos 23 km por litro será su rendimiento normal. Esto debido a que pues Vento la trajo como una moto carburada y también le quitó los frenos ABS, cuando esta moto originalmente pues que es de Sontes tenía esas prestaciones. Problemas graves no tiene, salvo uno que pues es medio tonto. El tapón de combustible se te puede llegar a quedar bloqueado y este al pues abrirse de manera electrónica pues mamaste y te puedes quedar varado. También al ser una moto con un costo elevado si la comparamos con pues las demás motos de Vento, tienen un poco flujo de ventas, y si de por sí las Vento no se caracterizan por tener un buen surtido de refacciones, pues en esta menos. Antes podías medio solucionar este problema comprando ciertas piezas en tiendas chinas, ya que como te digo realmente esta es una Sontes R250, pero actualmente con el desmadre que tienen las aduanas y el gobierno aumentando las tasas de importación, se ha vuelto mucho más costoso comprar refacciones directamente de China. Además, el costo de la motocicleta ya no es competitivo. Al mercado han llegado motos con precios similares, pero con mejores características y un servicio postventa mejor. Como alternativa, por ejemplo, por decir algo, tienes a la Bayash N250 en su versión carburada. Nos entrega casi la misma potencia, pero curiosamente esta moto es más rápida aun cuando solamente tiene una caja de 5 velocidades. Esa moto sí te va a dar 35 km por litro y Bayash sí tiene refacciones, tanto de piezas plásticas como de consumibles, a diferencia de esta Hyper que estás casi que por tu cuenta. Además, un punto que casi nunca toco es la reventa, pero aquí te lo menciono porque considero que es importante. Con esta Hyper le vas a perder la mitad de lo que gastaste. Además es un pinche tapón, casi nadie quiere esta moto de segunda mano, a diferencia de por ejemplo las Bayash, que es bastante más fácil encontrar algún interesado para que te la compre. Una de las peores motos que llegó a vender Itálica fue la infame RT200. ¿Y por qué fue tan mala? Bueno, porque literalmente con una miada se te podía partir en dos. Bueno, no, al parecer lo que pasó es que tenía un defecto de diseño con una mala distribución del peso del motor. Esto provocaba que una parte del chasis sufriera una sobrecarga. El agua también podía influir a que el chasis se oxidara y pues se debilitara aún más. O si te llegabas a comer algún bache, este punto ya no aguantaba más y literalmente el chasis salió del chat. Y aparte de este enorme defecto, tampoco es como que fuera una moto muy potente o interesante. En realidad tenía números bastante mediocres aún para una moto china. Entregaba 17 caballos de fuerza y 16.6 Nm de torque. Puede que no parezcan números malos, pero dentro de la misma Itálica encuentras motos 250 con más potencia. Su diseño puede parecer bonito, pero a mí me da sensaciones de plásticos baratos e inflados, e incluso en algunas partes desproporcionados. No es una moto para nada rápida, el chasis se te podía romper en cualquier momento y para acabarla de chingar esta moto costaba más de 50,000 pesos. Tuvo tan malas críticas que Itálica decidió descontinuarla, pero entra en esta lista porque todavía la puedes encontrar en venta en algunas tiendas con precios de unos 35,000. Pero ni así es buena compra porque el problema estructural persiste, así que ni se te ocurra comprar esta motocicleta, ni nueva ni usada valen la pena. Una de las motos más asquerosas que Vento llegó a vender alguna vez fue la aberrante Nitrox 250 T2. Todo en esa moto estaba mal. Su desempeño no era nada del otro mundo, apenas nos entregaba 18 caballos de fuerza y aunque lo niegue, su velocidad máxima es de 120 km por hora. Las suspensiones también son de papel, la horquilla invertida siempre presenta fugas de aceite y el tornillo que ancla el monoshock se degolla. No conforme con esto, presentaba problemas de oxidación prematura y como cereza en el pastel, su motor era tan frágil como un mazapán, que al igual que este dulce se deshacía simplemente con la mirada, ya que sufría problemas prematuros de desgaste y en cada cambio de aceite ibas a ver pequeñas virutitas de metal. Por fin descontinuaron esta porquería, pero nos trajeron la basura 3.0. Eso sí, mucho más bonitas porque esta T2 aparte de mala era fea. Las nuevas Nitrox 250 y 300 siguen sin ser productos buenos, pero por lo menos son bastante más bonitas. Las fugas de aceite en la horquilla se siguen presentando en la 300 y en la 250 pues ahí está existiendo. Por lo menos ya se puede dar un tiro con la Itálica 250Z para ver cuál es la moto más engañabobos de la colonia.
Por precios similares tienes mejores opciones, pero bueno, por lo menos son bastante más bonitas y dejaron atrás el problema del motor. Sin embargo, siguen presentando problemas en el tornillo, que se sigue degollando en el monoshock. El tablero también presenta fallos y también ya tienen los típicos fallos del sistema eléctrico de casi todas las Vento. Además, la falta de refacciones sigue estando a la orden del día. Así que si me lo preguntas, yo no te recomendaría estas motos. Una moto que no tiene nada de atractivo más allá de su diseño es la Beat 150. Desde que salió me pareció un producto que no tenía sentido. ¿Y por qué? Bueno, es que de entrada es una copia descarada de la Honda Navi, y ahora no está sola, ya que otras marcas han sacado sus propias versiones, tratando de emular el éxito que Honda ha tenido justamente con esa moto. ¿Y cuál es el problema de la Beat y por qué no me gusta? Bueno, el principal problema es su precio. Esta cosa en su momento de estreno llegó a valer 32,000 pesos. O sea, lo mismo que cuesta la moto original de Honda. Actualmente el precio ya bajó y la encuentras en unos 28,000 pesos, pero sigue siendo elevado para lo que nos ofrece, y por 3,000 pesos más nuevamente te compras la moto original. En las mismas tiendas encuentras mejores productos como las motonetas de Hero y más baratas. Su motor es el mismo que encuentras en las demás motonetas 150 Itálica, que su rendimiento da unos 24 o 26 kilómetros por litro, y por lo menos en esta nueva versión la capacidad de combustible aumentó, porque la primera tenía un tanque de como 4 litros que con ese rendimiento de combustible no tenías ni 100 kilómetros de autonomía. Era realmente una aberración. Por su precio uno esperaría que mínimo tuviera iluminación LED, pero no, esta es una moto con halógeno, tablero análogo y frenos de tambor. Su mayor virtud es tener un diseño robado de una moto exitosa. Y dentro de la misma Itálica hay mejores motonetas, como la WS150, e incluso por 10,000 pesos menos tienes a la D150 LT, que prácticamente tienen las mismas características que esta Beat. Una moto llamativa, sobre todo para las mamás luchonas 4x4, es la DS150, una motoneta con dimensiones grandes, perfecta para trepar a un chacal y 3 motonenas, o para los mandados y poder transportarte con toda la despensa junto a tus 3 bendiciones como un tlacuache. El problema para mí es que es una moto desechable, los plásticos y tornillería son de papel, se desajustan con frecuencia y al poco tiempo estás manejando una sonaja. Tiene problemas de fiabilidad, como por ejemplo en el carburador, que se perciben como pérdida de potencia o se te puede apagar de la nada. Los frenos tampoco me convencen, no siento que frene de manera adecuada y en mi opinión es poco ágil, se siente como manejar una lancha. Al menos no es una moto cara, siempre anda costando 28,000 pesos o menos. Pero con esos precios encuentras mejores opciones en Hero, incluso en la misma Itálica. Su mayor virtud es parecer una moto grande, pero es tan frágil como un cascarón de huevo. Una moto fea por donde la mires es la Itálica RT200. Mínimo la 250 es más llamativa porque pues es una copia de la CBR 250, pero esta RT200 es solamente fea. Es como la prima boba de la Yamaha R6. ¡Mis ojos! ¡Mis ojos! Es una moto que parece haber salido más bien de un taller de colonia que de una fábrica con diseñadores. Los asientos parecen más a los de una silla de comedor que los de una moto deportiva. La moto parece haber sido aplastada hacia los lados y simplemente es fea. Y de deportiva no tiene nada, con ese motor de 200 centímetros cúbicos que genera unos asmáticos 14.7 caballos de fuerza y 14 Nm de torque. Su velocidad máxima dicha por la marca es de 116 km por hora, que sí, igualmente y de bajada te da 120, pero eso no es un buen estándar. Tu amigo el panzón, si lo avientas de bajada igualmente alcanza esa velocidad, porque con esos números está más cerca de darse un tiro con una Itálica 150Z que con una de un motor 200, así que ni empiezas a defenderla porque una moto india de 160 centímetros cúbicos te da en tu madre. Y aún así sus dueños tienen el descaro de ponerle un capobre chino, haciendo más ruido de lo que avanza esta cucaracha. Y si te voltean a ver no es con ojos de admiración, más bien es un chinga tu madre. Su precio ronda los 40,000 pesos y la verdad no los vale. Tiene un diseño feo, una potencia de risa y por lo que cuesta encuentras mejores opciones. Ponle un poquito más y si quieres una moto llamativa te compras la 250Z. Vas a ser igual de lento, pero al mínimo esa Z tiene un diseño mucho más bonito. Una moto que incluso te he recomendado bajo ciertos criterios es la Itálica Vortex 300R. Esta es una mejor compra que cualquier deportiva de Dynamo, Veloci o Vento. Pero que sea mejor opción no la convierten en una buena compra. Es como si te diera a escoger entre una patada en los huevos, un puñetazo en la cara o que solamente te dé una cachetada. Las tres te van a doler
pero mínimo una lo hará menos. Tiene características decentes, un motor de 298 centímetros cúbicos que produce casi 27 caballos de fuerza y 24.4 Nm de torque, y es capaz de levantar hasta 140 km por hora, y pues tiene un diseño bastante llamativo. El problema es su precio, que llega a costar cerca de 70,000 pesos, convirtiéndola en una moto cara, porque sigue siendo carburada y no tiene frenos ABS. Además es tragona. Originalmente esta moto cuenta con inyección electrónica, pero al adaptarle un carburador para reducir costos, pierde eficiencia y te anda dando entre 20 y 22 km por litro. Actualmente cuesta 66,000 pesos, si costara unos 15,000 pesos menos sería una opción más razonable, pero por lo que vale hoy te sobran opciones interesantes. Si quieres a fuerzas una moto deportiva, está la CF Lite SR250 e incluso te ahorras 500 pesos y ya tienes una moto con inyección electrónica y frenos ABS. Ponle 7,000 pesos más y te compras la QJ Motors SRK 250R o la CF Moto SR250. Incluso de segunda mano, entre 60 o 70,000 pesos encuentras a una Suzuki Gixxer 250, una moto mucho más confiable que esta itálica. La Vento Colt tiene un diseño francamente hermoso, es una moto llamativa, pero más allá de la estática tampoco es que nos ofrezca mucho más y su relación costo-beneficio pues es algo mala. La moto mala no es, más allá de algunos problemas de sistema eléctrico que parecen recurrentes, las fallas que presenta más bien son por problemas de ensamblado deficiente, que pusieron un cable mal, que no atornillaron bien una pieza y que esta pues empezó a hacer contacto con otra y se rompió. Ese tipo de fallas son algo comunes en esta moto, pero no son problemas del el producto en sí, sino de un mal ensamblado. También el problema de refacciones comunes en Vento se incrementa enormemente en este tipo de motos que son algo más caras y que pues no tienen mucho movimiento, y aquí ya te va a empezar a afectar incluso piezas de desgaste que sí o sí vas a tener que cambiar pues por el uso. Y bueno, su principal problema sería el precio. Actualmente vale 60,000 pesos, un costo algo elevado para una moto china con estas calidades y con problemas pues anteriormente mencionados. Mejores opciones sí tienes. ¿Quieres una moto fiable para viajar? Pues bueno, ahí está la Bayash Avenger, que además es 5,000 pesos más barata. ¿Quieres simplemente una moto china con una estética chopper o de crucero? La Itálica TC300 tiene un motor similar y es 15,000 pesos más barata. Y si quieres una 300, mejor opta por comprarte una Royal Enfield 350, que de segunda mano las encuentras hasta en 50,000 pesos. Y en desempeño, calidad de materiales, ahorro de combustible y seguridad, pues esas Royal Enfield humillan pero de calle a esta Vento. Las tres motos Adventure de Vento simplemente son malas, y es una decepción porque la verdad es que son bastante bonitas, en especial la Dakar a mí se me hace muy bonita, pero tienen los mismos problemas que sus contrapartes de doble propósito, problemas en sistema eléctrico, la pintura es de mala calidad al igual que su asiento, así que con el poco tiempo de uso verás un desgaste bastante prematuro. Tienen un consumo de combustible algo alto para su cilindrada, y bueno, eso sí, lo único interesante es que por lo menos no he visto quejas frecuentes en cuanto a motor que salgan malos o que se te desvielen de la nada. Por lo menos ahí sería un punto a favor. Pero más allá de cuestiones estéticas, la verdad es que no te las recomendaría. No son motos más óptimas para viajar o para entrar a terracería que por ejemplo las doble propósito chinas cualquiera. Sufren los mismos problemas que todas las motos de Vento, un mal ensamblaje, falta de refacciones y accesorios pues bastante chafas. La Itálica Modena es una motoneta que intentó tener un aspecto más deportivo. Tenía versiones desde 125 hasta 175 centímetros cúbicos, pero en ninguna cilindrada me parece un buen producto, y menos la última, ya que esta cosa tenía el descaro de costar 37,000 pesos. O sea, por lo que vale esa motocicleta ya tienes opciones para comprarte motonetas de Honda o Yamaha. Y aunque sí, su cilindrada sea de 110 centímetros cúbicos, la diferencia de potencia no es tanta, porque si bien la Modena tiene un motor más grande, apenas nos entrega 10 caballos de fuerza, una potencia de risa para su cilindrada. Mientras esas japonesas te dan un rendimiento de 40 km por litro, esta Modena llega y en el mejor de los casos te da 24 km por litro, una cifra absurda porque no es una moto potente ni rápida. Además no tenía las ventajas de una motoneta, que es su practicidad, confort y pues varios compartimentos de carga. El baúl de esta cosa era bastante pequeñito para ser funcional, y esto no es lo peor de la moto, ya que sí presentaba problemas de fiabilidad. El sistema de alimentación está raro, trabaja como por succión
Entonces hay veces que llega a fallar y la gasolina no llega al alimentador del carburador. También es común que presente fugas de combustible y simplemente tiene un diseño mal planeado. Llega también a tener problemas en el carburador y hay veces que la moto simplemente le da hueva y no quiere encender. Entonces es una moto cara, lenta, tragona de combustible con materiales baratos y que simplemente no vale la pena. Por precios similares puedes hacerte de una motoneta japonesa e incluso dentro de la misma tienda encuentras mejores opciones como por ejemplo la Hero Dash, que es mucho más barata. A esta moto por fin le dieron cuello y la descontinuaron, aunque todavía la encuentras rezagada en algunas tiendas o supermercados con precios más bajos, pero incluso más económica sigue siendo un modelo que no vale la pena. Algo curioso que está pasando con Vento y otras marcas de este tipo de calidades como por ejemplo Veloci es que aunque te vendan el mismo producto que Itálica, donde literalmente es el mismo, tienen los mismos proveedores y compran casi que las mismas motos, solamente que Vento y Veloci y demás marcas pues le meten alguno que otro accesorio para hacerlo más llamativo, pero la moto base es la misma. Bueno, en este caso estas motos de Veloci y Vento están saliendo más defectuosas que las mismas Itálicas, y esto está pasando con su línea de motonetas, como por ejemplo la Terra y la Ruda, que serían pues casi lo mismo que las W de Itálica. Actualmente esas motocicletas están presentando problemas principalmente en su carburador. A veces, como te digo, no te va a querer encender, sentirás pérdida de potencia o jaloneos. Además también tienen las típicas fallas del sistema eléctrico, que parece que en estos últimos años esas fallas se están volviendo bastante comunes en Vento. Como lo ves, estas motos no valen la pena. Existen mejores formas de tirar tu dinero a la basura. Además más divertidas. No sé, güey, cómprate un OnlyFans o vete al Mamitas Puebla. Pero no te compres estas motos. Ya no solamente porque vas a malgastar tu dinero, sino por salud mental. De verdad te vas a ahorrar un montón de corajes.